Il meis nom è Carola Derungs. Jau sun sun qua da Donat. Ad jau sun a la MIMS i corn tenor, quai schon davent da 20 ons. Al mumaint vainsa nus pausa. Jau tratg chi va bler a piarder. Era da esser ensemel, da da be far in cun l'oter, e buca mei sunar er oter che manca. Ad era sunar, lez manca mei er. Mai pari che fas enzatgi ün po per l'olma, che fas enzatgi per te, che enzatgi bi da far. Ad a mai manchi sunar. Igl ei fevrer 2020. Dalla pandemia che s'envaia san els aunc nuot. Las musicistas ed ils musicists dalla MIMS, la musica instrumentala Muntogna da Schons. Quant ha un concert quei da ti? Uossa vessen gia minch'on per tschuncantar. Aber il vigno va da concert. Also per te routine? Ma c'è routine, è un po'. Ma è schon da prendere insieme un po'. La detta va ein bisschen con la nave avanti. En in'ura entscheiva il concert annual. Sin quei gi han els trenau igl entir onn. Ah, stuessen ussa esser pronts. So, guten Abend miteinander. Ich habe die Schlagzeuger jetzt und Platteninstrumente auch gebeten, reinzukommen. Es ist ein bisschen zu hoch. Wir machen zweite, dritte und vierte Linie. So, jetzt müssen wir noch so viel Präzision herbringen. Fuss quei pusseivel da dar cun ad el? La Carola ei schi scheda a dar rut la tscholtscha. Also, super, lu ven quella, lu ven la giau cui Silvio. Me la tscholtscha, ja. Super. Was il problem? Ei ina tscholtscha che manca, ner che stuess vegnir midad ora. Was dai, ussa? Das faccio in video! La MIMS datti davent da 132 onns. Cur ch'ella fa il concert annual, sche lura vegn la glieud. Musicistas e musicists alla populaziun, ina famiglia, ins oda ensemel. En la sala a Donat exerciteschan els. Qua dattan els er il concert. Routiniers in dentant anc buca tuts. Per Sina Juon ei in dis emprim concerts. Il savund. Ja. A perquai igl era un poet nervusa. Ma un po'. Forza un po'. Bicia ferm. Achtung! Züge zeigen! Züge zeigen! Hey, hey, hey! Züge! Hey, Züge! Hey, Züge! Hey, hey, hey! Il concert è sto in favrer e nus vain lura gia anc in discurs sche quei sco quei era tut. A suenter, curt suenter è do quei lockdown ed alura era er la musica obligeda da calar, da calar cun las provas. Sche gia che s'avessan anc gia per concerts viavant, a quai vains alura tut stüert ir giau. An tscherta eri adina ün po tuttina. Adina suenter il concert es lea che ti has ün po pausa, quai fageva adina or nut. Aber ja, suenter 30 ans vevas lura schon, perche fuss bien da sunar puspè, fuss bi da vir esser in cumpagnia et quai suenter manchea. Eu prov da sunar schi bain sco pussibel, aber sch'in tun in dasperas, sche val il mund er betg sot pre da quai. Jau hai speranza che puspè sunar, che tuts setgi puspè sunar, che se vegli puspè ina vita sociala normala, sco ple bauld. Speranza che puspè dar concerts, ser ensemble, prender in bier, ner bever in ensemble, ner mangiar il vin. Fuss tains che sessen quai puspè far. Fuss er da basegns. Hans Beeli ei prest sia entira vita sto en la musica. Zapo ein dil cun 14. In per onns igl er sto dirigent. El ha teniu sai artichels da gasettas e fotografias dalla Mims. Legras istorgias, ja, per part. Also qua fotografias d'in concert che van gia, no da quellas. A qua egna nun sai la musica giò Ziràn is sto 76. Qua marschainsa tra Ziràn in tuts ai zap, in sco l'oter, aber io crei che s'eran plitost plan plan sin vaia. Era tains che la musica era un po' pli pintga che quella ussa, also früher un po' pli pintga, una pintga musica, una musica regionala, proprio una musica della muntogna, la musica della muntogna. In moment vivainsa in una situaziun speciala entras corona, a quei kit va un po a perder. Corona e la distanza da d'inter l'oter gnida bler pli granda, quei ei proprio aschia. Jau hai er constatà quei als davosas provas in baiava strusch be in cun l'oter, ja. Quei è proprio un po aschia. In entras quella distanza e la distanza pli granda, ja. Igl ei settember, sis meins senza provas, senza musica in passos davent dil concert annual. Igl emprem lockdown dalla primavera ei istorgia, suenter la stad ein ils cass da corona is anavos. Ils dalla Mims uegian puspei da s'entupar. Naturalmein cun in miez meters distanza. So ist Sommer. Nicht mit Reisen, gell? Jawohl. In poet normalitad ei turnada. Provas fussen puspei lubidas ed occurrenzas cun entochen milli persunas er. Dentant oz vai aunc buca per far musica ensemen. Ussa nein in Urdein. Questa è la radunanza della musica. Ussa quentano sche chi corre. E Carl Fravi ei pli vi commember dalla MIMS. 70 onns al ed aunc mai via senza sco quest onn. I fetschi in po tema. Uncle Jess tratg bain, l'uncle Jess tratg puspè nachi, na na. Aber forse stessi ver un po' pli respect. Non puspè sti sta patratg daman, tratg mo. Eh, so quella lavura là, tschel lavura là, l'auter giò Cuira, forse gi insembel cun insatgi, sas mena giust saver, eh? Ah ja, er schon patratg di calar questo turn. Was? Pervi da quai? Ja, pervi da quai. Sun anc vegnì propi cler giust sa redunanza avanti, lura vuol Ah, si forse mancessa insatge, jau jau n'era adina tertschenner se san adina che stess ver anc dasperas insatge, ne? Ussa stessi far betg vir daplè, stai adina guardar televisiun la sera, poi per mi far da prova puspè era. Preda jet la schon la cumpagnia preda jet. Cursera las muntanellas er schon idas a letg. È un calgers tratg qui prova, sas? Ja. È stancal, tratg, ah, cursera las prova. Aber sti sempre tren das lu ensema, la vadain das in quella socia, gli so sentirlas, tgi che dirigent fa, gli bagn. E quindi suenter las las suenter duas uras das di bagn, sto bien. Allura quei sco ir davent, quei stancal un po. Perquei pari a mei bien sti in midar enzatgei. Quei sco quel sco una stadella, sti già bass fuss quei tratg puspei era un po culiv ei livel puspei. Per far enzatgei special ei la radunanza generala en la tegia d'alp Nurdagn. Hoi, hoi, hoi giuvens. A tractandas han ei oz gest in per importantas. Il dirigent ha demissiunau e naturalmein las mesiras da corona. Können wir anfangen? Ich möchte euch herzlich begrüßen zur GV. Dann kommen wir zum Jahresprogramm, das habe ich euch auch geschickt. Provisorisches Jahresprogramm. Man weiß ja nicht, wie das weitergeht, was wir überhaupt alles machen. Oh. Was wir alles machen dürfen und können, ja. Also nach langer, intensiver Suche mit etlichen Absagen haben wir die Claudia können gewinnen, um die Memes einmal sicher für ein Jahr zu übernehmen. Nach 15 Jahren gibt der Walter jetzt der Dirigentenstab an Claudia weiter. Vielen Dank, Walter, für die gute Zeit, die wir mit dir haben dürfen verbringen. I va anavant dalla Mims e quai per cun ina nova dirigenta. Mo sco i va anavant, gliez ei intschiart. Avant dis stat igl unviern e la tema dad ina savund'unda ei palpabla. Der GV sind jetzt ein paar, die aus dem Grund nicht gekommen sind, weil es ihnen da halt gerade ein bisschen zu eng ist und so. Oder sie Bekannte haben, die sehr gefördert sind und darum sind sie nicht gekommen. Es sind ein Haufen, die sagen, ja, sie freuen sich wieder zum Anfang. Per star da cuminanza, er perquai in en la Mims, per bei affar, rumantsch ner tudestg, la pura cui banker, la miedia cui birolist, studenta cun surmester. Du nimmst auch einen Schluck Wein, roter, gell? Hoppla! Ja, ja. So, Ibrahim nobis. Ina massa ini, precis 40, giuvnas, vegls, da quels che stattan en la val e da quellas che stattan liensch davent, per exaimpel a Turitg. I è dus meins suainter la radunanza generala. Dentant igl unviern vegnia a cun el er il savund lockdown. Jau sun la Livia Baumann, jau vegn da Lon ed jau sun la flauta traversa alla musica. Uss es giu Turitg. Perquai che jau stun da qua, jau hai fatg mia studium qua. Ja, sun dus anc qua per veder la lavur. Jau hai entschiet ad emprender la flauta traversa tier Walter Stenz, cunquai ch'el era schon dirigent della musica all'Ampero, sch'jeu less era vegnir. El medem onn era giust era la Corina la Daniela cun me ed ellas han era entschiet, allura era quei buca schon ina granda dumonda sche less era vegnir. Per me ei fetg impurtant che vei cun la musica ina vaia da tener un po il contact cun cun la glieud dalla Muntogna da Schons, cun glieud che era in scola cun me ed era emprender d'enconuscher otra glieud che ve, ja, che vegn er. Ei schon streng sche ti enzatgi vendergi sera less ti atgnamein meglier tscheina suenter ir plaunsiu a letg ne vardar in film, allura stos anc er star sai, ir or da tgea, ir ora ei fred la sera tard. Aber adina sche ti es allura là, fai lura plascher, allura tangia quai, allura ei quai è tut emblidò avant. Ja. Livia Baumann stat ad Oerlikon. Ella ha studegià anestesia e lavura sco assistenta el spital ad Aarau. Ch'ella setgi bein a far cun quels dalla Mims er sur da oter che sur la lavur, quei giodi ella fetg. In fa puratscha, in studegia, in lavura en in biro, in fa ja, plitost quai, allura è quei adina enzatgei puspei, no che ti sas sas emprender novas chaussas ed ed era imparar hey, sco quei ter nus è quei ascheia. Allura è quei schon bi, sche ti vezzas era otras otras chaussas. A quai er, schi munti mintga vendergis curer dalla lavur, curer si trena da tgea a prova. Pi mument dentant ei pausa. Lockdown. Eu vez eir la vista our di spital, eu seh chi dà propi pazients che malsans, che san betg pli trer flot sez, perquai chi ja, chi san einfach betg pli far quai sulet. E giüst là vezzas eir pazients chi betg 80, 90 ons, e propi eir che savens 50, 60 ons. Eu eri iert che 20 ons ed i propi malsan ed eran avant sans sco jau er, alura ja pari a mai schon bien chi dat ün po chi san ussa betg pli far la musica. Er schi ei fetg donn. Igl entir atun entochen vai miez december han els aunc saviu far las provas. Quai settember 2020, ma cun pocas restricziuns. So haben wir auch mehr Platz, ja, dass wir die Meter 50 können einhalten können. Ja. Ist es ungewohnt heute? Ja, schon, ja. Wo muss er jetzt hin? Vorkommen. Gut. Guten Abend miteinander. Wir fangen mit etwas Altbekanntem, Bewährtem an. San Carlo. Wir hatten 6 Monate Pause, für das tönt es noch gut. Ja, entschietta december e lura anc do restricziuns ed alura stevan crear me plen dia star ensemble, alura vainsa sedecidià da calar e da far pausa. Ed el mument ei iri. Andiamo su. Jau sun da Sina da Zirang, jau sun 16 onns vi. En la MIMS sun jau flauta traversa. Mes bab e mes frar, quels èn er en la MIMS. Ja. Jau sun schon schon adina sun jau sto als concert tuts. Ja. Andiamo. Sina Johann va en la scola cantunala. E tains liber datti tar ella la musica ed il sport. A Spleia dat ella a scola da skis. En la MIMS è ella la giuvna, a betg la suletta, passa in tiarz in sut 30 onns. Io faccio primo e allora tu vieni. Va bene. Ok, vieni. Jau avevo bler scola, a quai lu sco sin ci oter sper la scola halt. E ein cool che en er giuvens pli bler. E ja da tuttas sorts, also wir sind ja da giuvens tochen quels che ein schon da gitg gitg. A quai ein cool schai un po mischadò. Con ils giuvens sans forsa un po biafar sur temas che ein forsa un tic moderneres, ner forsa po del Handy ner ascheia. A cun ils vegls halt otras chosas, aber eher bi, ja. Duas uras pli tard ein nuidis Johanns. Sina gi da mulger. La MIMS e tar els chosa da famiglia. Kann man das auch jetzt gerade geben, der Kälbli? Was? Kann man das auch jetzt gerade, der Kälbli geben? Ja, jetzt müssen sie ein bisschen wärmer machen. Betg mei frar, er il bab Josua Juon suna en la Mims. Schon sco buob sunau clarinett. Allora aveva già calò, zacuras cunvegns era scha sunt lu alla Mims. Allora sunt a Madigna. So. Ja, quei è einfach enzatgi bi ser cun oters ensemble, ver un po legher, discutar, a far musica. Quei è meis hobby. Ed ussa pia pausa di hobi. Quai seigi buca propi flot. Eh, quei betg bugen. Pli spert è ch'ins sa ir a far quella virola, avanti a far quella virola, la speranza ch'ins seigi schi spert sco pusseivel puspei ser ensemble tuts. Ja. Quei per me quei trist, que, que, quella situaziun che s'vagn ussa tras corona. Ja. I resta nuot oter che sunar a tschia. Quai han buca scumandò. A tgi che exerciteschi il pli bler en famiglia seigi er nin misteri. Igl è la Sina. Ja, also els, el pli bler da quels tris. Schon. Also avant il concert il bler. Ja, schoc sun ich ja nervusa vid il concert. Wir spielen jetzt nicht, San Cato. Okay, gut. Ja. Ja, aber ich habe nicht das gleiche wie du. Ich habe da zuerst Pause. Ich komme dann bei dem dö, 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 dö. Gut, dann machen wir gleich dort. Okay. Quando ci io crei quei dovran tuts, aber jau per nicht drauf quei era einfach das das Gesellschaftliche. Ja, so ein bisschen quai in rumantsch, ja. Quai, quai manca. Also jau crei schon che tants giuvens vegnan mussa che ja schon un po, er, also er per els giuvens schaja zusammenhalt un po. Cler che va er sainza, aber io sun sir che tuts s'allegran puspè da vegnir a far musica insembel. Ja, sche s'entupagna zenau sen vaia era scha, ja, sche sche cleri quei tema, ja, allora fagn sur da qua, ja. Chi sa cur che se vain puspè sunar insembel da scha, ja. Jau hai speranza ch'i va vinavant cun la musica. Nus essan enturn 40 commembers, alura tratg l'in e l'auter vegn ir a far enavant. Aber il privel è schon che l'in e l'auter musicant ha er sentì che quei bi da star a tgea il vendergi sera et vegn ussa forsa betg quei propi donn. Donn per la musica, donn per la tradiziun, per la, per la regiun er. Also, wir spielen noch die Schanzer Hymne.